Kere'mo nataba sikkiri' lahereng. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dikategorikan sikkiri' lahir. Yang mana yang dimaksud kere'a nataba بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد باركنا حوله لنريه من آياتنا هو السميع البصير. قال أيضا: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصلاة عماد الدين، ومن أقام فقد أقام الدين، ومن تركه فقد هدم الدين. Sadaqallahul adzim. Bapak dan Ibu jamaah peringatan Isra dan Mi'raj, insya Allah mudah-mudahan senantiasa dalam rahmatnya Allah. Amin. Alhamdulillah, sebelum saya memasuki hikmah peringatan Isra Mi'raj, maka saya mengajak kepada semua yang hadir untuk kita sama-sama ikhlaskan surah Al-Fatihah kita, khususnya kepada dua tokoh agama yang baru-baru meninggalkan kita semua, utamanya yang disebut oleh pembicara pertama, Bapak almarhum Haji Nawir, yang mana kontribusinya selama hidupnya di Pulau Sarapolompo ini kita tidak mampu menilai, hanya Allah yang mampu memberikan pahala yang berlipat ganda. Yang kedua, yang baru-baru terjadi dan menjadi viral atas meninggalnya Bapak Camat Fitri Mubarak, yang menurut saya pribadi, dia mati di jalan Allah, fisabilillah. Kedua tokoh yang sulit kita dapatkan 10, 20, 30 tahun yang akan datang, khususnya almarhum kedua ini. Maka kami meminta dengan ikhlas, mari kita sama-sama membaca ila ruhihi Haji Nawir almarhum, Bapak Fitri Mubarak almarhum. Al-Fatihah. Bismillah. Amin. Bapak dan Ibu yang insya Allah sama-sama dimuliakan oleh Allah. Jadi, permintaan Pak Desa sampai jam 12, nampangku mo pinsang. Tena tommo ambulans. Je'ne' tompa aspal kalampantama. Oke, saudaraku semua. Alhamdulillah. 5.000 tahun sebelum proses penciptaan langit dan bumi, Allah sudah menentukan di Lauhil Mahfud pertemuan kita malam hari ini. 5.000 tahun sebelum ipa'jarinna anne lino, le'ba' natantuammi Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala passibuntulukanta anne bangngia. Ini yang perlu kita syukuri. Yang kedua, mari kita senantiasa untuk menyampaikan salam dan salawat kita kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi di antara 124.000 nabi. Tidak ada satupun nabi nanti yang berani menghadap kepada Allah untuk memintakan ampun atas seluruh salah dan dosa yang pernah kita lakukan di dunia, kecuali Nabi Muhammad. Saya mulai membuka barasanji. Paraji kado minnya' taua anrinni. Kaeroka barasanji anne? Kodi intu punna le'ba' barasanji natena ri binting. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Saya artikan versi Bugis. Iye, Puang, kipata'bollo-bollo allaloi babauang yang kaminang mawangi mae ri kubburu' naikkeng Nabi Muhammad. Puang, assalawakki inrengi appassalamaki lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pentingnya kita bersalawat kepada Rasulullah. Inai-inai tau assalawa', nakana Rasulullah, mae ri nakke, bukan saya yang membalas salawatnya umatku, tapi Allah langsung membalas salawatnya satu kali itu kepadaku. Sebanyak 10 salawat diberikan oleh Allah. Maka ketika semua warga yang hadir yang mewakili desa Mattirolangi bersalawat hari ini satu kali, maka seluruh warga di mana pun berada Sarapolompo di luar sana, insya Allah mendapatkan keberkahan salawat yang diucapkan oleh warga Sarappo. Amin. Sijamin jo. Catat ya, Pak Desa. Susah tu kusare punna dia tanpa datang. Mukalaka. Kita kembali. Maaf semua saudaraku yang di luar. Saya datang di sini bukan saya orang pintar. Saya datang di sini meninggalkan keluarga, tetapi saya menuju ke satu keluarga besar, Pulau Sarapolompo. Isra dan Mi'raj. Saya bertanya dulu, sitaungang rilaksanakan tonji Isra? Dilaksanakan tonji, Bu? Anjo sitaungang nacaritaya sambayang atau teknologi? Sambayang. Sambayang tonja na kucarita. Pakkaramulaimi. Apa assinna Isra dan Mi'raj? Assinna tu Isra dan Mi'raj sambayang. Akkuta'nang seng. Apa tosseng pale assinna sambayanga? Ya, ya, ya. Tareka'mo anne, tareka'mo. Punna pale Isra dan Mi'raj assinna sambayang, apa tosseng pale assinna sambayanga? Nitauji? Nitauji apa assinna sambayanga? Tena. Kamma matto punna kuttu tappilajara'. Ah, nyo mae ri kampong maraenrekang. Na ia assinna sambayanga, paringngerang temmappettu, mappammulamo buanna takabbere'nu Allahu Akbar, sampinnamo cappuri bere sallang. Mana dasarnya? Di surah Taha, "Innani anallah." Inakke monne karaemmu, nakana Karaeng Allah. Pa'bunni sombaka, nakana Karaeng Allah. Apa itu panynyomba? Aqimis shalah, entengangi sambayanga. Li zikri, untuk u'rania. Maka isinya sambayang, saudaraku, di Sarappo Lompo, jangan mau dibodoh-bodohi orang-orang tarekat yang masuk di Pulau Sarappo. Apa assinna sambayang? Ingat, saudaraku, buka surat Taha. Isinya salat kecuali ingat kepada Allah mulai dari takbir sampai dengan salam. Itulah panynyomba tojeng-tojeng. Ustaz, punna ipantaranangki bere sallang, "Assalamualaikum, assalamualaikum," u'rani panynyomba tonja? Teai, apa? Sikkiri'. Na ia sikkiri' ta'bage tallui. Sikkiri' laherang, sikkiri' bating, sikkiri' rahasia. Kere'amo nataba sikkiri' laherang. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dikategorikan sikkiri' lahir. Yang mana yang dimaksud kerea nataba sikkiri' batin? Ketika kita baca subhanallah secara lahir, apakah anjo atinnu appantojenji apa nakana anjo mupaua? Subhana, maha suci Allah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah semesta alam. Tetapi apakah atinta betul-betul tidak ada yang dipuji selain Allah? Saya tanya, Bu, kira-kira ingai doika? Ingai doika? Ah? Ngai. Ingai bantuan raskinga? Ah? Tena jaki moro-moro punna tena kinggappa? Jai toni bunra-bunra Pak Desa. Apa todo injo Pak Desa? Na tena sareka rasking. Kajaji berasa'nu, jaji doi'nu. Inai, nakana Nabitta, inai-inai ummatku ri lino, nia' jamaka sitojenna ilalang balla'na, tenaja nakekurangang. Jaka tena nammaring akkonraring marasa misking, maka kelak nanti di padang mahsyar ipaentengi tena sikali juku'na rupanna alias tangkora. Au, appala' mako bantuang. Iko tonja tu sallang gappai, sareangi Pak Desa. Passang tommi ya. Hati-hati ki. Ini. Hati-hati ki. Yang mana disebut dengan zikir rahasia? Yang namanya zikir rahasia tidak bisa kita keluarkan dari mulutta. Kapan dikeluarkan? Bukan zikir rahasia. Lalu bagaimana kita memaknai zikir rahasia? Gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, saya pernah bertanya, tegaena contona zikir rahasia? Makkedai, inai-inai tuli ngamalkangi allo-allo sikkiri' lahir batin secara istiqamah, suatu hari nanti dia dapatkan dalam dirinya, dalam hatinya zikir rahasia. Siapa? Pak Camat almarhum. Sebab dia dikasih contoh, punna ilalang biseangko, di atas kapalko, di tengah laut, terjadi sesuatu musibah, tidak ada pertolongan, maka siapa selama hidupnya mengamalkan zikir lahir, mengamalkan zikir batin, maka saat itu muncul zikir rahasia dalam hidupnya. Sudah, kita tutup di situ. Pusing amma maki. Kita kembali Isra dan Mi'raj. Subhanallazi asra. Siapa anak-anakku? Anak-anakku di sini. Apa artinya subhanallazi asra? Saya kasih uang 50.000. Saya tidak mau disaingi sama Pak Desa. Tapi 50 mo sa'bu, takut artinya bangkrut kan tuh. Injo motoro' ri Bungoro tena pambensinna. Siapa yang tahu artinya, anak SMP? Anak SMP, saya tantang. Subhanallazi asra bi abdihi, siapa yang tahu artinya? Uang 50.000. Ada? Alhamdulillah, aman. Male, ragu-ragu sumpaeng, la'busu' doe' kunne. Oke. Subhanallazi asra bi abdihi. Maha suci Allah. Pertanyaannya, kenapa Allah memulai kata ini dengan subhanallah? Maha suci Allah. Padahal mestinya ayat ini, kalau secara logika, mesti diawali, "Alhamdulillahillazi asra bi abdihi." Kenapa alhamdulillah? Karena Nabi Muhammad berhasil menjalankan misi. Setiap aktivitas kita, setiap tugas kita, kalau berhasil, mesti diakhiri dengan kata alhamdulillah. Nah, ini misi terbesar dan belum ada yang mampu menyamai daripada peristiwa Isra Mi'raj. Kenapa Allah memulai subhanallazi, maha suci Allah, tidak memulai alhamdulillahillazi asra? Nah, maha suci Allah. Kenapa? Allah sudah mengetahui bahwa di belakang hari nanti hamba-hambaku, di kalangan hambaku orang-orang Islam, masih banyak yang tidak percaya tentang peristiwa Isra dan Mi'raj. Masih terjadi kontroversi, apakah betul Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj dengan tubuh, dengan nyawanya? Karena banyak pendapat mengatakan, ianjo Isra Mi'rajnya Nabi Muhammad nyawana ja. Itu. Nyawana ja nakana. Seandainya nyawana, maka Allah tidak menggantungkan di situ, menggantungkan kata bi abdihi. Pasti mengatakan begini seandainya nyawanya Nabitta Isra. Subhanallazi asra bi ruhihi minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Seandainya nyawana ji Nabi Muhammad itu Isra Mi'raj, tentu bukan kata-kata bi abdihi, tapi li ruhihi. Li ruhihi atau bi abdihi? Bi abdihi. Yang disebut dengan hamba, ingat saudaraku, yang disebut dengan hamba perpaduan antara jasmani dan rohani. Jadi battuanna tu subhana, maha suci Allah yang memperjalankan tubuh kasarnya Rasulullah dengan nyawa halusnya Rasulullah dari Masjid Haram ke Masjidil Aqsa. Jadi jangan ki Ada paham-paham masuk di Sarappo Lompo yang mau mengotak-atik daripada pemahaman yang sudah tertata dengan baik di Sarappo Lompo. Di, jangan ki kalau ada yang mengatakan, "Weh, barasanji bid'ah," jangan terima orang Sarappo Lompo. Nasaba' biasa tena na'barasanji, iantu mua ka'do minnya'. Bahanna tu katte a'barasanji a'lenggo, lima passala' ribaca. Tawata unti' patallisere'ji. Iya, ka'do minnya' ka'doro'. Janganna kallonna ja. Ri Ma'rang, Sarappo Lompo kamma to. Ngaku mako wae. Ini Isra. Minal Masjidil Haram, battu ri Masigi Haram, ilal Masjidil Aqsa, mae ri Masigi Aqsa, Palestina. Jalangka Rasulullah? Tidak. A'jappaka Rasulullah? Tidak. Seandainya a'jappa sendiri Rasulullah, maka bukan asra. Bilangi Allah, "Subhanallazi sara." Maha suci Allah, di mana hambanya berjalan sendiri. Maka ketika berjalan dengan sendiri artinya sara, tidak masuk logika Nabi Muhammad berjalan dari Mekah ke Palestina yang butuh waktu 3 bulan orang naik kuda. Ini perlu dikaji ini. Maka Allah mengatakan asra. Maha suci Allah yang memperjalankan, ipajappai, ipajappai Rasulullah. Contoh, anjo janga, jang dindinta, itu kalau berjalan sendiri pasti butuh 1 hari 1 malam berapa jam? Berapa jam? 24 jam kalau jalan sendiri. Tapi kalau kita jalankan di belakang, putar berapa? Beginilah contoh logikanya Rasulullah diperjalankan. Ini. Oke. Itu Isra. Yang saya mau tekankan di sini Mi'rajnya. Naikna Rasulullah. Nia' kuta'nanga, "Ustaz, kaiye, angngapaka Rasulullah namangking ri Palestina pi nampa nai'? Apa natia'mo ri Baitullaya ri Makkah ipanai'?" Di? Mangking joi ri Palestina ipanai' Aqsa. Apa sekali di situ mo Baitullah dikasih naik? Satu, Isra'nya Rasulullah, kandungannya adalah itu hubungan antara manusia dengan manusia. Di Mi'rajnya Rasulullah antara manusia dengan Allah. Jadi ingat, saudaraku di Sarappo Lompo, punna didirikammi sambayanga, pelari'i ri kanaya sibenci-benci, sibombe-bombe. Di Sarappo tenaja sibombe? Ye. Tenaja. Tenaja, jai. Kere amontonna apa? Langngere' lolo. Langngere', diam anak-anakku semua. Maumi Rumallang, di'? Maumi? Maumi Ramadan? Iya. Saya tanya dulu, hari apa dilapor amalnya hamba? Hari apa? Dua kali seminggu dilapor amalnya itu, hari apa? Hari sama hari Kamis. Tasaddaq, benar, tapi tidak kujanji ko 50.000, katoa mako. Langngere'. Punna nia'mi malaeka' kastor'i amala'na atanna Karaeng Allah, Allo Salasa, allo Araba, rilaporo' ri allo Kammisi'. Akkana Karaeng Allah, "Teako rolo palantuki amala'na antu atangku, punna tenapa nabajarai kalla rumallanna kalla puasana sitaungang." Saya tanya dulu, le'ba' ngasemmi kallai puasata? Le'ba' ngasemmi? Hah? Sudah. Yang laki-laki, sudahmi mukallai puasanu tahun lalu? Sudah. Alhamdulillah. Mudah-mudahan tidak ada dusta di antara kita. Orang yang tidak bayar kalla puasana tanriolo, maka belum sampai amalnya kepada Allah, masih dipending. Dua, tea tongko sareanga rolo amala'na antu atangku, pendingmi dulu. Siapa? Ia tenayapa nasiolla pau cikalinna pindu'na. Nannangi, nannangi. Manannangi. Tidak akan pernah sampai amalta kalau masih sibombeki. Sampai nanti baku baiki, baru bisa disetor itu amal. Jaga yang dua ini sebelum kita terangkan salat. Apa hikmahnya kita Madinah? Ingat, menurut riwayat yang pernah saya baca, iratenganna jatu Masjid Quba, Masjid Palestina, Aqsa, iratenganna tu kubana terus naik, di situ tembus pintunya langit. Di, punna tena kitappa, nai' maki' mungko ciniki. Appare'ko tuka. Apa maknanya? Mate kodong almarhum tau mala'biri'ta Haji Nawir. Ammoterangi kodong Pak Camat Bapak Fitri Mubarak. Pertanyaannya, di mana perjalan nyawana, rohnya? Maka sepakat para ulama, punna mate taua ri saroppo lompo, ianjo nyawana mae tu rolo ri Baitullah. Kere-kere napammaloi Nabi Muhammad tarimai sambajang lima wattua. Ianto tu napammaloi sallang nyawana atanna Karaeng Allah. Tena tu nammantang ri sarappo punna matemi. Jaimi appakamalla'-malla'. Naikko tippa ri ballaka, tenapa natuju bangnginna inene. Ngapai? Niaki ri cappa'na antu nakana ulusuka. Eroki to, Guru? Tidak ada. Jangan percaya itu. Ketika roh itu keluar, maka perjalanannya, di mana nanti itu perjalanan menerima Rasulullah salat, di situ lewat. Naikmi sallang nyawaya ri langi' pertamaya. Ruang rupai pa'roko'na. Nia' kebo', nia' le'leng. Nia' le'leng anre? Hah? Anu kebo' ngaseng? Ih, kere'mo tunnaba, nanjo kubacaya rua sallang pa'roko'na tau matea punna naiki. Nia' kebo', nia' le'leng. Ianjo keboka sallang lolos nai' ke langit, ia le'lenga pa'roko'na kacina, tattutu'i langika, tidak diterima oleh langit. Siapa? Takkorolo, kuciniki ngaseng kena. Niaki kapanganre. Tenaji, oh, tenaji. Se, lampa kucini', kena jo'joka ustaz ka mate anakke. Tenaji. Siapa yang le'leng pa'roko'na sallang? Satu, orang Islam yang mati bunuh diri. Tidak ada ji kejadian di Sarappo mati bunuh diri? Tidak ada ji? Alhamdulillah, jangan pernah ada mengakhiri hidupnya dengan jalan bunuh diri. Meski bapaknya di Kalimantan dapat lagi bunga dan kembang yang baik. Di, bisa jaki, bisa jaki. Alhamdulillah, Cika. Ngapako, Cika? Cikalinnu ri Kalimantan, ngapai? Anggappa sini. Alhamdulillah, nia' tonja pale ngai cikalinnu ri Kalimantan. Bisa jaki. Teaki, ngomong toni tu bainea. Itu. Kenapa orang mati bunuh diri? Faqad habita amalu, gugur semua amal-amal bagusnya, amal salehnya, wa huwa fil akhirah, dan di akhirat kelak termasuk orang rugi. Nah, ini. Iya. Injo Nabi Muhammad, siapa natamani Nabi Muhammad terima sambayanga? Malaikat siapa? Malaikat Jibril. Langngeri, takkiro caritai. Iya, karena besok malam saya harus, kalau bermalam ka pale, tapi mudah-mudahan tidak bermalam jako dong. Karena besok saya harus ke Kota Segiri seperti ini. Iya. Besok malam, hari Ahad, dua acaraku, jam 9 di Tabo-Tabo. Iya, jam 1 di Ma'rang. Dari Ma'rang, saya langsung ke Lianglonrong menasa teknik. Jadi begitu saya. Maka apungku itu, saya juga anggota Facebook. Jadi pintar tonji itu, Ustaz. Halo, bro. Halo, bestie. Dua HP-ku, dua to akungku. Akungku yang pertama itu Simatupang dua. Simatupang dua. Cari nih Simatupang dua. Apa artinya Simatupang? Siang malam tunggu panggilan. Di akun satuku lagi ada. Siapa yang bikin anakku? Apa namanya akun kedua, Ustaz? Jarum Super. Apa kepanjangannya Jarum Super? Jarang di rumah, suka pergi. Akhirnya istri Raja Noko. Oke, tinggalkan itu. Langngeri baik-baik, supaya amangi perjalanan Isra Mi'raj. Nai'mi Rasulullah siagang Malaeka Jibril ri pattanganna linoa. Akkana Malaeka Jibril, "O Muhammad, cini' sai anjo rawa linoa, bundar seperti telur a'lebu bajao." Maka bertanya Jibril, "Muhammad, bagaimana pendapatmu terhadap dunia itu di bawah?" Maka apa jawabannya Rasulullah, Bu, Pak? Angkana Rasulullah, "Jibril, seandainya saya ibaratkan itu dunia laksana manusia, maka dunia itu tidak mampu lagi berjalan tanpa tongkat." Apa battuanna? Toami lino menurut pandanganna Rasulullah wattunna nai' ero' tarimai sambayang. Na kapang terjadi Isra Mi'raj, na toa memangmi nacini' injo wattua? Kurang lebih 1500 tahun yang lalu peristiwa Isra Mi'raj, toa memangmi nacini' linoa Nabi Muhammad. Seakan-akan ke'de' tau tena kulle jappa punna tena natakkang. Apa nakana Malaikat Jibril? "Tasaddaq ya Muhammad, benar engkau Muhammad, tojengko kau Muhammad, tapi sallang antu sambayanga, tena nasadari tu umma'nu toami lino na tenapa nassambajang." Saya tanya dulu, Ibu, sambayang ngaseng jaki? Sambayang ngaseng jaki, Bu? Betul. Yang kedua pertanyaanku, bapakna sambayang ngaseng tonji? Tenamo nasarrong kana, curiga ka. Punna kalenna, assambayang ngasengki, Bu? Assambayang ngaseng jaki? Bapakna iya? Tena. Jujurnya Ibu. Mauki doa, mauki baca-baca, kukasi tauki ini malam, supaya bapakna rajin sembahyang, mauki. Pertanda kerasnya suarata, secara psikologi ilmu jiwa, bapakna kuttu sambayang. Seandainya rajin ngaseng, bilangki, "Ndakji, Ustaz, ndakji, tidak usah kau sebut, karajinji bapakna sembahyang." Tapi berteriak, "Iye," berarti suami Anda kuttu sambayang. Hebat tonji appilajara ilmu jiwa. Mauki? Mauki? Oke. Satu. Punna le'baki ngalle je'ne' sambayang, antama maki ri kamara. Angngapaki nammakkalanne? Tena kupilai kammanjo. Tippa'na todo kusa'na tanggapi bela. Kubaca-bacako, kusareangki. Angkana tu panritata, "Ammake mako mukena le'ba' ngalle je'ne' sambayang, nampaki manna tena nambangung bura'nenta. Bacai, Astaghfirullahal adzim wa atubu ilaih." Itu bacanya. Kalau sudah kubaca, Ustaz, tidak bangun, biar mi dulu. Berapa hari? 1 bulan. Ini resep pernah saya berikan orang Mandai. Waktu saya tausiah di sana, acara kematian. Kugappai di carangki, bulang poleang, angkanaka, "Assambajanji bapa'na." Kasibulammi, makai, "Ai, tena pinrana, Ustaz. Ka sambei, larroi." "Apa, Ustaz? Sambei ka, ha?" "Teai bapa'na kukana sambei bacana. Apa urusangku nakke sambei bapa'na? Manna jandako teaja katoa mako." Oh, kukana angkanaki sambei bapa'na kahai. Apa tu urusangku? Bacana sambei. Upau sing, upauangki. Alle maki pole je'ne' sambayang, sambei bacana, tama sengki ri kamara' palangngeri, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Parambulang, sibulang todo. Kamma memang itu boleh kena barakka. Bukan istilah sin salabing. Kugappa ri Tambua. Bulan keduanya. "Bu, assambayangmi kamma bapa'na?" Kai, "Wai, tena sikali, Pak." La ilaha illallah, dan ngala' namang todo antu bura'nennu. Akkuta'nang mami, "Ustaz, nia' inja baca-bacana, ka la'busu'mi." Se'reji, nia' ija se're, Bu. Kengapai? Ka roko'-roko'ku todo kodong. Tea' nakke passareangi. Ka, "Ustaz, sareanga kodong. Ero' tongkang ciniki bura'nengku rajin massambayang. Sare, ka roko'-roko'ku injo kepassammi, kisareanga amala' antu. Ka peluru terakhir antu. Ka iye passammi peluru terakhir, Ustaz. Ka ikatte ja. Kusareammi." "Apa bacana, Ustaz?" "Kaka ngalle mako je'ne' sambayang. Nampa kontama pole. Akkalimbuki ka, assalimuki ka bura'nennu." "Ka iya assalimuki ka." Bukkami salimu'na. Bukkami tujuna colinna. Reppese' mako antama ri tolinna. Palangngeri pakatannori, apa ribaca, Ustaz? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mate mako cilaka. Kan peluru terakhir saya kasih. Ingat, saudaraku yang ada di Pasar Lompo, apapun yang harta kau miliki, pangkat dan jabatan yang kau miliki, ketika seorang suamimu jauh dari peringatannya Allah, tidak mendirikan salat, itu akan menjadi nanti bahaya dan fitnah kelak nanti di akhirat. Paranjamminne. Baji'na tojang tena tu kolesterol. Kade kolesterol ka tenamo. Bertanggung jawab penuhi Pak Desa na Pak Imam. Apalagi Pak Mansur. Nah, jamako Pak Mansur. Nai'mi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri langi' pertama. Tuh. Ri barasanji. Summa usriya bi ruhihi wa jasadihi yaqadatan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa wa rihabihil qudsiyah wa urija ilas samawati. Ri langi' pertamaya Nabi Muhammad sigappami neneta Nabi Adam. Ingat saudaraku, di langit pertama itu dijaga oleh Nabi Adam. Sigappai. Pres. Ya, sebentar pi itu, Bu, sebentar pi, Bu. Dibagikan, Bu. Ibu, mohon maaf. Itu terpecah konsentrasi, Bu. Terpecah konsentrasi. Terpecah konsentrasi, Bu. Iya, sebentar pi, Bu. Insya Allah. Iya, punna iya bagiku, alhamdulillah. Iya, punna tena sanna' dudu intu. Sannaki sekke'na punna tena bagiku. Maaf. Ada air. Saya minum dalam keadaan berdiri, afwan. Oke. Diamki dulu, diam, diam, diam. Diamki dulu, Bu. Diam dulu. Ini resikonya kalau luar ruangan. A'barasanji kan kau, ya? Wara'a fi saniyati Isa ibn al-Maryam al-Batuli barrati taqiyah. Wabna halati Yahya allati utiya hukma fiha lisiba. Napaji? Napaji? Napaji barasanjia? Oh, iye. Kan malo-malo tonja anjo ri balla'na taua, kulangngere' nakuapele'. Nanai' seng Rasulullah ri langi' makaruaya, sigappa sirikanaya Nabi Isa, amma'na rikanaya Sitti Maryam, nasigappa to cikalinna ri langi' makaruaya cikalinna Nabi Isa, rikanaya Nabi Yahya, se're nabi ca'di inji naisseng ngasemmi rikanaya pangngissengang. Nabi Isa, Nabi Yahya accikali, para-para nabi, baji' pakilangngere', sipaccikaliang pada-pada nabi, jai tau sipaccikaliang, para kuttu ngaseng assambajang. Sarappo lompo kamma tau. Ai, nampanna mo tu nanggappa ustaz terus terang, to the point. Baji' parilangngere' accikali para kuttu sambajang. Nampa ero' tama suruga, kiro-kiro ngocci, samanene nuppare' suruga laki-laka. Kiro-kiro gappa suruga punna tena sambajang. Tidak akan mungkin kau dapatkan di sorga kalau kau tidak dirikan salat. Sedangkan kau salat belum tentu kau masuk sorga. Nia' tau tungkana, "Cika, roke mae, majjuma." "Wih, tena kusempa', Cika. Silalongku battu ri tamparanga, tenapa kulle, tenapa kuje'ne'. Patuji tongka' di pore-porena samanna sanggara'." Sedangkan orang salat Jumat, saudaraku ingat, sedangkan orang salat Jumat tidak mengikuti khutbah, di luar ditinggal, nanti turun pengkhotbah baru masuk ambil, la salata, tidak ada salat Jumatnya. Saya tadi lihat perempuan ada salat Jumat. Ada? Ada, di? Ada. Bagaimana hukumnya perempuan salat Jumat? Ye? Bagaimana hukumnya? Innal jum'ata, sesungguhnya Jumat itu wajib, wajib. Illa arba, kecuali empat tidak wajib. Al-awwalu, yang pertama tidak wajib salat Jumat, al-mar'a, perempuan, kecuali bencong. Perempuan tidak wajib. Apalagi? Anis sabiyyi, anak-anak. Yang ketiga siapa? Au marid, orang yang sakit, kecuali sakit jiwa, kecuali sakit hati. Kenapa tidak salat Jumat? Sakit ka, Ustaz. Sakit apa ki? Sakit hati ka. Ai, maeko Jumat. Siapa yang keempat dalam perjalanan? Kurang lebih 80 kilometer, boleh tidak salat Jumat. Ustaz, antekamma pale na nakke rajinga mae Jumat na baineka? Dilarangkah? Tidak ada larangan. Tidak ada larangan salat Jumat. Silakan. Iya, diamki, diamki dulu, diamki dulu. Diamki dulu, Bu. Bu, Bu. Sebentar paki bagiang intu, Bu. Gegere pasti, Bu. Iya. Gegereki punna kibagiang intu, Bu. Gegereki, Bu. Bu. Gegereki, Bu. Pasti perhatianta terpecah. Di, terpecah, Ibu. Saya sudah lama di organisasi. Pasti terpecah. Karena itu urusan perut. Inilah urusan perut yang banyak menghambat kita beribadah kepada Allah. Buka surah Al-Imran 185. "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Bukankah dengan urusan dunia, urusan perut sering melalaikan kalian? Bahaya, nak. Di, sebentar pi, Bu, insya Allah. Iya. Coba, biasa kukaluppai sambunganna. Kusintaki tu nakke lagunna Rhoma Irama. Begadang jangan begadang. Begadang boleh saja, yang penting jai, tanre Jawa kugappa. Naik. Langngeri, Bu, langngeri. Saya tanya sebentar di akhir daripada ceramahku, siapa yang jawab, kukasih uang 50.000, anak-anak, atau anak muda, orang tua tetap dapat. Tapi sannangki, ya gegereka, manna najawab, tena tau kusareangi 50 sa'bu.